Mída akpe na Mawu le ŋdike alo gbe ƒe mawunya ta. Be mawunya yi míasɔ do gbe ɖa le kɔsiɖa ya me eye nyi eyi mídza se fifia. Etanya le gbɔgblɔm be Yehowa si me xɔname le auprès de le salut se trouve auprès de l'Éternel. Ye ŋuti mi le kɔsiɖa. Donc kɔsiɖa ya nye kɔsiɖa vevi ɖe na yayra kɔmetɔ kple amewo katã nɔna to dzi alo kpɔnam le video yawo me. Mawu neyra mi le gaƒoa dzi. Medo gbe na miwo katã didiƒe kple kpuiƒe katã. Mawu ƒe asi gbana mia dzi le ɣetrɔ ya. Anye ku vinye Yanis egba va video ya ƒe wɔƒe fifia le mawunya ya me. Mawu ƒe asi nenɔ etsã dzi. Mawu neyra wò loo eye wòayra amewo katã la kpɔ video ya le Yesu ƒe ŋkɔ me. Míbɔbɔ ta ne Yanis nedo gbe ɖa ɖe mawunya ta na mí ne míayi edzi. Mawu dziƒo kple anyigba la, míeda akpe na míedo ɖe edzi. Wòe ke gba na mí mɔnukpɔkpɔ ya be míagava, míagava gblɔ wò nya la. Yesu, míetsɔ ŋutikɔkɔe nɔ. Azɔ la, míeva be míasrɔ̃ nu, míafiɔ nu Yehowa. Wò ŋusẽ neva ɖiɖi le mía me, ale be nya sia nya yi ado go la awɔ dɔ le ame aɖe me, atrɔ ame aɖe ƒe ŋutinya le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. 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 Su te me meɖe megblɔ va yi tsã alo tanya viviwo megblɔ va yi tsã. L'Éternel est mon bouclier, dit David. David ye gblɔe. Donc ame tɔ̃a me ya mi ya dze gbãtɔa mi ya wɔ trɔ ya be Yehowa ye nye nye akpoxɔnu. Yehowa ye nye akpoxɔnu. Ye wobe David nɔ sisim le Salomo nua, Psalm ƒe agbalẽ tɔ̃lia eta gbã va yi ame enyia. Ebe, O Yehowa, aleke nye futɔwo sɔ gbɔ alee? Ameha kawoe tsi tre ɖe ŋutinye o? Ame nenie le gbɔgblɔm be xɔname ŋgba le asinye o? Vɔ ke wò Yehowa, ewòe nye nye akpoxɔnu. Amen. Enya tsi ya me mídza nɔ le gaƒoƒoea dzi hena gbedodoɖa le kuɖagbe wòtrɔ ya le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mígblɔ akpoxɔnu me ɖe gɔme tsa be nye aʋawɔnu aɖe wosɔ kpɔna ame ta, wosɔ ʋlina ame ta, ɛ asɔ tsɔ ame ƒe ŋutilã dzi eye nye akpoxɔnu míle yɔ. Ne míaɖe gɔmea, enye enuwo léna ɖe asi, wodona ɖewo, léna ɖewo tsã ɖana asi ale be ne woda ŋutsɔ, woda nu ɖe wosɔ xɔnɛ. David be Yehowa ye nye yeƒe akpoxɔnu. Abe ale míegblɔe nyisɔ va yi nenea, etoɖolawo kple nukpɔlawo katã mele gbɔgblɔm be Yehowa enɔ David dzi. Eya ta edo gbe ɖe ɖa, gbe ya wòdo ɖa, gbedodoɖa ma na mí nusɔsrɔ̃ ame eve, le deux leçons. Apprendre à étudier ou apprendre sérieux dans le texte, dans la prière de David. Gbãtɔ gblɔ confiance en la protection et à la sécurité en Dieu. Kakaɖedzi le dedienɔnɔ kple ametakpɔkpɔ le Mawu me. Ele gbɔgblɔm be ɖe xixi alo dukɔ ƒo xlã ɖe sɔgbɔ, amehawo ƒo kɔ ɖe yi, wosɔ gbɔ akpa. Vɔ le gbɔgblɔm be, Yehowa, wòe nye nye akpoxɔnu. Gbedodoɖa ya le gɔmeɖeɖe fia nu míasrɔ̃ le eme nye be ɖe edo gbe ɖa ɖe ɣeyiɣi sesẽ me le eme ko Saulo tsi yome nɛ. Ele gbe dom ɖa do gbe ɖa to numɔ me va yi. Enya be Mawu kpɔna ame ta, Mawu tsɔna asi ame dzi. Ye wògblɔ be ɖe Yehowa nye nye akpoxɔnu. Le nyati ya mea, medzi magblɔ na wò be, gbe ɖeka gbe Saulo tsɔ eƒe aŋutsrɔ be yeawui ɖa zi ɖeka. Le Samuel ƒe agbalẽ gbãtɔ ta wuienyi kpukpuia me wu sɔ wuiɖekɛa me, wobe ele ɖia David kaka wòda aŋutsrɔa dzra yeatɔe loo. David fɛnte aŋutsrɔa mete ŋu dzi o. Eye David si ɖa le egbɔ. Yi ɖe fia be Mawu, Mawu kpɔ David ta. Ela nɔ vome aŋutsrɔ ma la va tui. Enu la gblẽ le eŋuti. Hum. Eve goa, eme ke Saulo tsi tre ɖe eŋutia, gbe ɖeka gbe wova yi to aɖe dzi. Eva si ti gbedadagbe ƒo. Ele be woalia to aɖe. David va yi be ɖe toa me. Saulo kple eƒe aʋakɔwo va do. Miɖo to miase nya ya nyuie ɖe. Le Samuel ƒe agbalẽ gbãtɔ ta blaeve-vɔ-etɔ̃ kple blaeve-ade sɔ yia me. Gbe ma gbee asi lé David. Hum. Asi lée vɔ. Wobe kakae la trɔ lekea, David, Saulo ƒe aʋakɔ ƒo xlã toa vɔ. Fika David la to? Gblɔ be Mawu le agbe la. Gblɔ Mawu nye le agbe la. Gblɔ Mawu nye le agbe la. Nane dzɔ. Nu kee dzɔ? Ye le nye Mawu le mía dzi. Biblia gblɔ le Romatɔwo ƒe agbalẽ ta nyi kpukpui blaetɔ̃ vɔ ɖeka be ɖe, ne Mawu le mía dzi ɖe, ame kae la tsitre ɖe mía ŋuti o? He. Wobe zi ɖeka kpa ŋedɔ ɖe kpoe va do ne Saulo le toa dzi be, E! Efia Saulo, nenɔ agbe tegbee! Ɖe bla kaba! Filistitɔwo va yɔ míawo dua fũu. Filistitɔwo va kɔ ɖe dua me loo. Filistitɔwo va míawo dua gbã gbe loo. Netsɔ no kaba. Oh! Oh, hâte-toi de venir, car les Philistins ont fait l'invasion dans le pays. Oh! Mebe, mele gblɔ na wò be, ele ne Saulo be neɖe asi David ŋuti, ye eƒe asie le edzi ƒe geɖe ma. Gbe ma gbee wòate ke ɖe eŋuti. Gbe ma gbee eƒe asi lée vɔ. Eƒe sɔdza gãgãwo Yoab wole eme, wolée vɔ. Vɔ gbe ma gbea ɖe, gbe ma gbea, ee, Mawu dzi dɔ na eƒe ketɔwo. Gblɔ be Mawu neɖo dɔ na eƒe ketɔ le zã ya me. Eɖo dɔ na eƒe na eƒe ke David eƒe ketɔ be ɖe netrɔ yi ŋgbedome ne wòava yi wɔ aʋa. Aʋa ma ye Mawu prepare edzrae ɖo be ɖe woasɔ ɖe David. Ye ŋuti mele gblɔ na wò le wò trɔ ya bena David gblɔ be, Hum, Yehowa nye nye akpoxɔnu. Avu ke David gba wɔ le afiyɔ. Eka me ke wògba te o, vɔ ekpɔ ɖeɖe. Mawu neɖo dɔ na ame ɖe be ketɔ le kɔsiɖa ya me. Wòtrɔ ya, edɔ yi ne ketɔwo, amegbetɔ ɖe kpe netso ɖe ŋuti wa ɖe, Mawu nedzi dɔ nɛ. Gbɔgbɔ ne netso ɖe ŋuti nedzi dɔ nɛ. Ƒome gbɔgbɔ patron ne dzi dɔ, dzi ɖe ŋuti Mawu neɖo dɔ nɛ. Le Yesu be kɔ me, David yi edzi gblɔ be ɖe, eta ne, Psalmo ta ne kpukpui nyia, eɖewo le eme ame asieke be, Memlɔ anyi, meda alɔ̃ le ŋutifafa me, elabe Oo Yehowa, wòe nye nye ŋutifafa le aƒe, wòe na nye ŋutifafa le aƒenye me. Hẽ, wòe na ŋutifafa le aƒenye me. D'accord. Je me couche, je m'endors en paix, car toi, oh, toi seul, ô Éternel, tu me donnes la sécurité dans ma demeure. Oh, David ka ɖe Mawu dzi la, eka ɖe dzi la, Medzi be nàkpla ale wokana ɖe Mawu ƒe ametakpɔkpɔ dzi le ɣetrɔ ya. Ale wodona gbe ɖa be Mawu ƒe ametakpɔkpɔ le ame dzia. Medzi be nàdo gbe ɖa le ɣetrɔ ya be ɖe Mawu ƒe dedienɔnɔ me nɔnɔa enye enye garanti na wò be nàyi nagbɔ. Fiye ŋusẽ vɔ le asiwò lea, ame ɖe le asiwò elabe godo nusɔsrɔ̃ gbãtɔ ema. Ye la kplɔ mí be ɖe ne kakaɖedzi mele asiwò Mawu kplɔna mea, gbedodoɖa ɖe li wowɔna. Woyɔe be nusɔsrɔ̃ vegɔa be prière dans la victoire. Ado gbe ɖa le dziɖuɖu me. Amen. Ado gbe ɖa le dziɖuɖu. Ŋke míeyɔ gbedodoɖa le dziɖuɖu me. Gbedodoɖa le dziɖuɖu me nye be egbe wodona ɖe ne Mawu ne nuwo katã wotsaka alo kpɔtɔ viɖe woatsaka vɔ. Vɔa Amea la do gbe ɖa si be nuɖekpe mele dzɔ o, alo o be ɖoŋtsia ŋutɔ tsã nukunu adzɔ vɔ. Hɛ̃. Wowɔna gbedodoɖa ma le cette prière se fait dans l'exaucement, dans la compréhension, dans la solution. Ewɔ abe amea le do gbe ɖa dziɖuɖua me vɔ. Ewɔ abe woɖo ŋuti keŋ vɔ le doe ɖa. La se David be, Écoutez bien le roi fugitif, etsi te le eva zikpui dzi, edo go le Jérusalem. Esi le via Sa, Absalom nu. Esi le enu. Vɔ be ɖe, kpukpui ame etɔ̃, alo ame atɔ̃, ame ene alo ame atɔ̃ le afi ɖe be, De ma voix je crie à l'Eternel, il me répond. De sa sainte montagne. Medo gbe ɖa ne nye Mawu eye wòsee nam. Gɛme wòdo gbe ɖa eye wosee nɛa? Gɛme wòdoe ɖa vɔ, ele do gbe ɖa le dziɖuɖu me. Hallelujah. Mbe hallelujah. Xɔsetɔ ɖe gblɔ be mele do gbe ɖa zã mele dziɖuɖu me. Ebe ɖe memlɔ anyi meda alɔ̃ eye megafɔ elabena Yehowa ye nye nye ziɔɖenu. Je me couche, je m'endors, je me réveille car l'Éternel est mon soutien. Nyemevɔ̃ ame akpe nane yiwo ne ƒo xlã tɔkpa alo kotoklo o. Yehowa, tso kaba nàxɔ nam, elabe woƒo tome na nye ketɔwo, èŋe aɖu na ame vɔ̃ɖiwo. Miɖo ŋku edzi magblɔ na mi be ɖe David ɖe wonye le azikpuia dzi vɔ, edo go le Yerusalem vɔ, sɔdza aɖewo le egbɔ, gamea su be ɖe ame aɖe le le yayra kɔme. Ame ɖe le kpɔm fifia le loya me. Ame aɖe le kpɔm le duta. Gblɔ na Mawu nàdo gbe ɖa nɛ le dziɖuɖu me. Yesu ɖu dzi na mí ye. Mía míele aʋa wɔm le dziɖuɖu me ye. Ɖo to magblɔ na wò. David metsi aʋa o. Absalom vae ku tsi aʋagbedzi. Wò ketɔ la tsi asi. Wò ketɔ la tsi aʋagbedzi. Ne nya me dziɖuɖu le Yesu ƒe asi mea. Ebe nye le abe ale wòdo gbe ɖa gblɔ be ɖe kple nye gbe medo ɣli Yehowa wòɖo eŋuti nam la, Yehowa ɖo eƒe gbedodoɖa ŋuti nɛ. Eya ta wò tsã ka ɖe Mawu dzi le zã ya me be xɔnamea Yesu si me wòle, dziɖuɖua Mawu si me wòle, be xɔname tso na Yehowa le Yehowa si me. Le, le salut auprès de l'Eternel. Medzi be ne mado gbe ɖa vɔ se hadzidzia na makpɔ ɖa. Hadzidzi ɖe li míase. Ne wònyea, dzi kple me ke gbe mado gbe ɖa ku o. Oui, ɖo to nàse. Dzi kplem la. Ya, ame sia ame ne dzi. Ya, oh. Ya, ele asi o ma vɔ̃ la. La wɔ aʋa le dziɖuɖu me. Ya. Ebe woƒo tome na nye ketɔ la le nye aɖu na wo la. Ya, ya. Ela va, ela va. Dɔwɔame la va. Nuke le dzɔ le agbe me na wò. Fuwɔame, nuke le dzɔ le agbe me na wò. Do gbe ɖa dziɖuɖu me. Yometsitsi ya. Ya. Ƒometɔwo gbe wòa? Oh, hallelujah. Ya. Oh. Ya. Mavɔ̃ la. Megblɔ be ŋgba vɔ̃. Satana la va. Dziɖu le asiwò me. Merci beaucoup. Ya. Medzi be ado gbe ɖe ta o. Nuke le gbɔ, nuke le dzɔ le agbe me na wò egbe, egbe ku ɖa gbe ya. A, woatsi asi do gbe ɖa le dziɖuɖu me. Srɔ̃ nu be ɖe Dedienɔnɔ kple ametakpɔkpɔ Mawu gbɔ ɖe. Medo gbe ɖa ɖe tawò o. Mawu netrɔ wò ŋutinya. Nu yiwo katã ŋu aʋa ɖe vɔvɔ̃ ɖe kpekpe ne tsɔ wò agbe ƒe tsɔmea. Mawu nedo asi ɖe wò agbe me ne wòawɔe ne abe gbenu nene. Eva le yɔ nene. Ŋutikɔkɔe neklẽ egbe, egbe ƒe ŋkeke ku ɖe agbe ya la. Do gbe ɖa le dziɖuɖu me. Xɔse ƒe gbedodoɖa ne ŋutinyawo natrɔ. Nu yiwo tsi tre ŋutiwò woakpɔe kple ŋku eye wonegbea aɖu ɖe aŋe na wo elabe Mawu ɖe li le aʋa wɔm na wò. Ɖo ŋku edzi be ɖe David metsi aʋa o, Absalom tsi aʋa, wo ke tɔa tsi aʋagbedzi, tɔa nye dziɖuɖu, agatrɔ kɔ atsikui o. Le Yesu ƒe ŋkɔ me mído gbe ɖa be, Amen. Egbe dzi wòle, 19 heures, xlẽ mawunya ya, 19 heures, míado gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me loo. Amen. Amen.